Cil-bencampwr fynd o dan y morthwyl. Mae'r is-bencampwr gyda ni nawr yn y cylch. A mae'n mynd yn dda, Matthew, yn dwi? Odi, mae'n mynd yn special. Mae dros 5,000 yn barod. Odi. Mae lan i 6,000. Dwi'n gallu gweld os mae'r Bernard yn gwneud y job yn iawn nawr. Ti'n iawn. 6,800. 7,000. Gen i lan i 7,000. 7,200. You're all out in the front. 7,200 bid. At 7,200 bid. At 7,500. 7,500. 7,800 bid. 8,000. 8,000. Gen i lan i 8,000. 8,200. 8,588. 8,800 bid down at 8,800 bid. 8,800 bid down at 8,800. 9,000 if you like. And 9,000 bid. 9,000 bid 2. 9,000. At 9,200 bid down at 9,250 if you like. At 9,200 bid. 9,500. Mae di aros. 9,600 then, 9,700, 9,600 bid, 9,600 bid then at 9,600 bid, at 9,600 bid then at 9,600 bid. Chris ar y ffôn. Mae yna rhywun yn gweud wrtho fe. Cerin to, Cerin to. 9,600 bid then at 9,600, you're out on the right. Ein to. 7. 9,700. I wouldn't take you twice. Not while everybody's watching anyway. 9,700. At 9,600 bid then. 9,600 dwi. Selling on the phone 9,700. 9,700. Wel. Mae yna rhywun wedi dod fewn. Single 9,800. 9,800 bid. At 9,800 bid then at 9,800 out in the front row. At 9,008 selling at the back. All done and away 9,900. Wel. Mae'r beirniad Chris Penny nôl fewn. 9,900. 10,000 bid. 10,000 bid then at 10,000 bid then at 10,000 10,000. bid. At 10,000 bid selling in front. Last By all, 10,000. all done and away when they come back in the front then at 10,000. Same buyer, Chris. Chris Jones buys it. Wel. Chris Jones wedi prynu'r is-bencampwr. There we go. Is Am there some 10,000. champagne again? Wel, Matthew, be neud i o hynna te? Yr is-bencampwr di wneud yn fwy na'r pryd bencampwr ond, fel yma un dydy? Odi, mae hwnna'n siwr record. Yr Un is-bencampwr. person yn prynu'r y dau nifer. Yn union. Sy'n ni'n meddwl bod ti'n iawn. Os mae'r un person oedd ar y ffôn. Pwy sy'n gwybod. Ond Chris Jones wedi prynu y ddwy heffer war y teg. A mae yna rhywun ar y ffôn. Falle gewn ni wybod rhyw ddiwrnod. Pwy sy'n yna. Ond y ddwy wedi mynd am brysiau eithriadol o dda. Odi, special iawn. War y teg. A bob clod yn nhw, a nhw heiddi bob ceinog yn nhw. Titha reit. Tipyn o sêl. Matthew, diolch yn fawr i ti. Ei, diolch yn fawr. Wel,